Tuini March ni 30 hi MCCA Malaysia ram ih um fellowship dangdang, fellowship pariat lai komkhawm aw ih khawmnak kan nei. Himi hi leilung tlun hmun dangdang ih ummi Australia, USA, Thailand, India tiin hmun dangdang ih Pathian hnaṭuan pastor pawl conference, minister conference nak kan neihmi si. Hiti vekin hlunghlai zetin Malaysia ramah kan neih thei hi a lungawi um ngaingai ih tuiṭum ih kan khuallian pawl tla hi, ka hmuh thei cincin interview tuah ding ih remcang deuh pawl run tuahnak ka nei ding ih, an hmuh dan tete le cun thazaang peknak an neihmi tete pawl tla run suhnak ka nei ding. Tu hi biakinn sung, hallpi sung ka thleng zo ih tu hi ṭhen thum ih ṭhen hnih a tam sawn cu an thleng zo ti sehla a sual lo ding ih, nan hmun dang deuh, hmun hla deuh ih ra pawl hi cu an thleng deuh hrih lo ti dinhmun kan si. Tuihsun ah khawmnak program hmang ding kan si. A lungawi um ngaingai, kan hotu pawl an zate cun interview tla ka run tuah thei lo men ding nain ka tuah thei ban cincin ka run tuah ding a si. In rak thlir cio dingah ka lo sawm. USA, Australia, cun India lam le cun hmun dangdang ihsin khuallian pawl tla an ra ih, tin tu ah hin khawmnak nei ding kan si. Lungawi um nasa tawkah hin kan khuallian pawl an to. Na sia ci si interview ka nei lai ding a caan an nei ahcun. A ṭha. Zan lamah, khawm sungah kan ti ke cu, zan lam yam kan Awle, awle, siseh, aw, ka lungawi tuk. Na, siapa, siapa, nan tho ṭha maw? Na, sia Cung, cule sia Thang, lungawi tuk kan tong aw thei. Live si lo, ti lo. Live si lo, tu cu. Hi lamah hin kan sia dang pawl an si ih, lungawi, nan tho ṭha hai maw? Kan sia dang pawl an si, an beh aw rero lai, ka vun zuk duh lo ding. Na, sia Biak, na, sia Hre, siapa, ka lo cibai ta ding. Si, hin mipi an ra rero lai. Mipi an ra rero. Hi, siapa, malte ka lo cibai ta ding. Na hi sia Tiam a si ih, Malaysia ah kum reipi a rak um. Cule kan FRO ah seh, FPM ah seh, ṭuanvo neitu tum zet in rak kaihsaktu si Malaysia ih kan, aw, Malaysia ih kan Laimi, a hleice in kan Falam mi in fingkhawitu bik a si ih, tu ah kan tong aw thei sal lala ih ka lungawi tuk, siapa. Ka lungawi tuk maw? Remcang kan neih tikah malte thutawi tla in simsak ding. Ka lungawi tuk maw? Siapa. Khrih ah u le nau, taksa dan khalah Sianpi unau nan zate thawn Diaspora Falam Minister Conference ih hmangtu ram dangdang ihsi rami USA, Australia, India lam ihsin siseh, cuihsin tawkah tualsungmi pawl thawn hmunkhatte ah Pathian thangṭhat tlang thei dingah amah biakpeknak tuah dingah caan ṭha in pe lam in hruaitu kan Pathian hming hmaisa bik ah thangṭhat si ko seh. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat aw. Ka sung ih ummi hmuahhmuah in a hming thianghlim cu thangṭhat uh. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat awla a ṭhatnak hmuahhmuah hngilh hlah aw. Amah in ka sualnak hmuahhmuah i ngaithiam ih ka natnak hmuahhmuah i damter. A thukmi thlan ihsin i suah ih a hmunmi a duhdawtnak le lainatnak thawn i thluasuah. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter ih muvanlai bangin cak le no in i umter a si. Siapa. Malten thu in vun simsak ta aw. Himi hi Sia Reuben ti ih kan theihmi kha si ih, tu a tak rori in kan tong aw ngai, ka lungawi ngaingai. Hiti vekin kan tong aw ngai, ka lungawi tuk. Siapa, tuiṭum ih hiti vek ih khawmpi kan neihmi hi ziangtin ha na hmuh, thil ṭha a si tiin na hmu maw? Ziangtlukin kan si ci awknak a na? Rak thlirtu Laimi u le nau, sung le kua, Bawi Khrih hmin cibai ka lo buk hai si. Lungawi tuk, tuiṭum kan ton awk hi Laimi tampi le nu le pa tampi in sunmang ih rak manmi, Laimi pumkhatnak ding kekarnak ih a thupi bik tuk a simi tikcu kan thleng tiin ka ruat. MCCA hohanak in tu hi, khawmpi kan hmang ih a hleice in, Falam hnahthlak, Chin hnahthlak, Minister Council, Minister Conference hmang pha in hinah kan ra thleng thei, kan lungawi zet. CBA lam khal in minung tawkfang zet 17 lai kan ra thei i, hmun tin ihsin 40, 50 lai kan pawlkom thei. Himi hi a sunglawi tukmi a si. Tuiṭum ah hin thinlung tein lungrualnak tampi kan nei i, thil kan tuah suak vonak ding khalah thlaza camnak in bawm hram uh. Kan lungawi tuk ti kha a hleice in ka lungawi, a hleice in Chin Net i hi vek i tikcu in rak hmansak ṭheutu le rak zuam zettu, miphun hrang i rak zuamtu Michael thawn kan tong awk tla hi ka lungawi tuk i, Pathian in tuah sernak le ziangkim miphun hrang ṭuannak hi, himi hi kan real need, Laimi pawl kan ṭul tukmi a si hi, mi hi kan mi zo khal in tha kan pek i kan duhsak a phu zet, thla kan cam a phu zet si timi te kha ka sim duh si, ka lungawi. Ka lungawi tuk, ka lungawi tuk, siapa, ka lungawi maw? Siseh, ka lungawi. Tuiṭum kan khawm program le kan tikcu caan sunglawi zet cang suak ding i in hohatu bik USA lam ihsin Sia Biak a si. Kannih kan Laimi hi, kan Falam mi hi a hleice in kan ṭha huahho i, anih tla hi doctor a si nain siapa, siapa kan ti men i kan yuta kan ti ke cu Kawl dan ah ti vekin, kannih men in kom theinak caan tla ka vun neih hi ka lungawi ngaingai. Siapa, tuiṭum i hiti vek i caan kan hman hi, ziangtin ha kan pumkhat vivonak dingah seh, hmailam kan kekar vivonak dingah seh, ziangtluk bawmtu a si tiin na ruat i, cule hmailam caan ah teh tuah peh vivo dingin khuakhannak a um maw? Cumi te in sim thei ke maw? Sangai lungawi, thusuhnak te tla in nei ve i, si e, kannih Laimi sungah Falam u le nau kan ti ding i, kannih tla Chinmi Laimi sung i tel khawm kan si, kan zaten unau za kan si. Cumi lakah kannih Falam mi hi hmunkhat te i hnaṭuan tlang nak lamah cun kan hlawhsam deuh hmang ti hin i kan hmuhnak tampi cun kan experience mi tla tampi um i, curuangah unau dang pawl tla hmunkhat te hnaṭuan tlang an thiam ve i, cun kannih tla kan zir ve pei uh. Hmunkhat te hna kan ṭuan tlang ding, kan Lairam, kan Chin ram hrangah, kan Falam hrangah, cun kan rampi hrangah, a hleice in Pathian ram hrangah kut awng zom in hna kan ṭuan thlang pei uh. I kan khi ziang te ding doctrinal issue maw, cun ṭin le hnam thu ah sim a phunphun i ruangah, ideology phunphun ruangah hin kan ṭhenṭhek awk tuk zo, tawk thlang seh. I kut kha sih cio ton caan a kim tuk zo, a luan tuk zo. Hnaṭuan tlang dan ding kan thiam, kan zir tlang a cu thlang lo maw ti hi kan ruahnak si. Curuangah i tuiṭum khalah i ramdang a thlengmi kanmah i Falam ṭong hmang i Lai, Chinmi u le nau hmunkhat te sih cio theinak dingah tiin, tuiṭum ah hin pastor minung 40 tla tongkhawm aw i ram li ram nga ihsin ra khawm i, i tongkhawm aw kan si. Himi ihsin mipi khal in thlacamnak in neihsak ding i, i hmailam ah thuk singkau sin i, a hleice in Pathian ram hrang le kan ram le kan miphun hrangah i sih cio ton te hna kan ṭuan thiam tlangnak ding, hramṭauhnak ṭha si theinak dingah i tuiṭum kan tonkhawmnak ihsin rah ṭha tampi rah theinak dingah mipi in i thlaza camnak thawn i rak ṭanpi cio ding kha i kan lo sawm duh. Cuti kan ti tikah kanmah tein kan um ding i midang kan to ding tinak si lo, midang kan bawm ding tinak sawn si. Ṭanrualnak, ṭanrual cu cahnak si, cui kan cahnak cu kan ram le kan miphun Pathian ram hrang kan hmang ding. I cumi te kha tuiṭum i kan ruahsan bikmi, kan tumtahmi pakhat si timi te kha run sim ka duh si, lungawi. Siapa, ka lungawi tuk. Cule hmailam caan ah teh hi vekin Malaysia ram si lo, hmun dang ah teh tuah thei vivo tumtah a si maw? Tufang kan dinhmun hi kan zoh tikah US passport a kaitu ti vek cun ram thumnak thleng zotu hrangah cun ramtin feh theihnak ding cu a har tuk lo i hmansehla a hleice in kan mipi tam bik umnak kan ti ding i Malaysia le India lam i kan mi le kan sa pawl hrangah cun ram dangdang rawn feh ding a kha thil ol ai si lo ruangah kan tuah ding peh zom vivo ding si tumtahnak um i, cuti vekin sim duhmi cu vah sauh suk sauh har zet ruangah a zonzon cun ol lo men ding i hmansehla Pathian tikcu caan in pek si le hmaikum khalah pastor vial tal cu hmaikum 2026 khalah Malaysia thotho ah hin pastor vialte tal hi cu tongkhawm awknak minister conference te Pathian hnenah thla kan cam tlang sal pei, kan tong awk sal pei timi te cu hmaikum tonkhawm awknak ding cu tuiṭum tonkhawm awknak ihsin rak rel catmi cu si. Pathian caan ṭha in pe si le pastor te vial tal cu ton awknak kan nei sal ding timi te kha run sim ka duh si, ka lungawi. Si, ka lungawi tuk, siapa, ka lungawi tuk. Man nuam le. Hello, lungawi. Tuiṭum Malaysia ram i Kuala Lumpur khuapi ah kan Falam mi le sa Pathian hnaṭuantu pawl conference kan neihnak ah na kan USA lam ihsin kan pastor le cun in hotu, kan hruaitu, kan Chin mi lak i kan rinsanmi Sayapa run kawmnak ka nei ding i, man lo zet lakah le caan cep ther lakah Sayapa ta caan i pe ka lungawi tuk lawmam ti kha ka run rel duh. Ka lungawi. Ti vekin caan peknak parah ka lungawi. I si tuiṭum i himi tumtahnak neihmi conference hi ziangmi bik kha nan tumtah timi te in sim thei ke maw? Awle, tuiṭum i kan tumtah bikmi cu ngaingai in cu kan Falam mi le sa pawl hmunkhat te i hnaṭuan tlang theinak ding lamzin kawl sehla kan ti. Cumi kha kan tumtah bikmi a si i, cumi rualrual in ka run peh duhmi cu hitin a um. Tuah Kawlram siseh, cuih si in CBANA kan ti i, Chin Baptist Association North America maw, pehzom awknak kan rak neihnak a reipi zo. Cumi ṭheh hnuah 2018 ah khan i Malaysia tla hi association din sehla tiah kan rak ti i, cumi lai ah Reverend Satin Lal le keimah 2018 ah kan rak tlung, kan ra i Malaysia ah hin. Si ngai. Cutikah i nasa zetin lungrualnak kan rak sim tikah siseh law kan din ding kan ti. Thuang tein kan din i tui MCCA hi a dintu khalah ka rak tel ve. Sia Lal thawn kan si i, cutin MCCA le a ding zo. Cuih si in CBNA thawn partner kan nei. Cun a hleice in tuiṭum tla cu ziang ka ti ding, Australia pawl hi keimah khal in ka va tlawng, Sia Lal khal in va tlawng. CBA kan ṭuan lai ah tuiṭum ah hin kan ra ve ding an si an ti kan theih tikah kei tla November thla khan nak ra zo cu. Cutikah khan ka feh duh kei maw ti kha ka ruat rero nain, hihi cu thil ṭha a si ruangah Australia tla an tel thei theinak dingah tiah kha a ruahsannak kan neih tikah kan rami si i, curuangah tunai kan GSE rak sim zo vekin International Chin Christian Alliance timi kha kan din i, cumi kha anmah an pawlkom cio ah khan nemhngetnak an va nei lai ding. Cumi kha kan tumtah bikmi a si i, tluangten kan tuah suak ah cang, lungawinak tampi kan nei si timi kha ka rak sim duh i, cule India ihsin tla an rak ra thotho tikah India Aizawl thawn khin pehtlaih awknak kan nei zo. CCAI an ti. CCAI ti. Si, ka bi khan cumi pawl thawn kan nei tikah tu cu Falam i hmun tin i a ummi kan zaten pehtlaih awknak kan nei thluh ding tinak si cu. Cun Independent Church kan ti pei cu, i association nei cuang lo i pehtlaih awknak nei cuang lo, Macau siseh, Singapore khal siseh, pawl khal hi in pehtlaih dingah tu hi kan run sawm duh ta. I, keimah cu tu ah hi cun CBA ah cun hnaṭuannak nei cu ka si lo nain miphun duhdawtu pakhat ka sinak ihsi in, himi hi cu kan zaten pehtlaih awk sehla timi khi kei cu ka ruahsannak si, ka lungawi. Lungawi um nasa. Cule tui na run relmi Sia Lal thawn kha MCCA kha si. Ka din si ko i tui na hnu ah teh, tui hnu na rat hnu ah hin teh, ziang ha kan ṭhangso in na hmu maw? Ziangtin ha in hmuh dan? Ṭhangso zet e, tampi tu sun tla hi MCCA i hohanak i tuahmi a si tikah ka lungawi zet. Hiti vek tein hmailam khalah hin ṭhangso sinsin in i kan tuah vivo dingah ka duh zet si timi te kha ka run sim duh. Ka lungawi. Tu hi cu Ministers Conference a si tak ko nain taksa dan i kan si vekin thudang deuh ka vun lo sut. Si, si. I tu hlan na video ah khan na rak simmi cu Falam kha hmunkhat kan si thu kha maw, US thawn, American thawn na rak tahṭhimmi kha, kha tla kha mipi nan duh zet i, khami ah kan Falam mi le sa tunah a hrin le hnam tete zong i ṭhekdarh. Cun cumi sungah a ram zong, tu ṭhimnak ah Zahau ram, Sim ram, Zangiat ram, Ngawn ram ti vek i ṭhekdarh ti vek hi thil ṭha suak thei pei maw timi te kha a suah lo dan ding. Khami kha zaangfah tein in run sim fiang thei ke maw? Sim fiang thei tuk. Ziang ruangah si ti le cu, kei cu ka feh dan ah khan Falam hnam kan ti tio. I Falam peng ihsi an pi, an pu, an pa an rak suah khal le, Kawlrawn ah tolh an si khal le, Falam mi le sa an si. Rengkun an feh khal le, kei khal kha Rengkun ah kum reipi ka rak um. Sinain Falam mi le sa ka si thotho. America ka um. Tu hi thil zaangfahnak in 2001 ah ka thleng zo. USA hi ka umnak reipi zo. Ka fanu le Ka fapa hi tu hi buai a ngah zik te. Ka fanu khitawk i kan neihmi si ka fapa thawn. Ka sim ringmi cu Falam kan si ka ti. Falam nan si timi nan hngilh lo ding. Chin kan si. Cumi lengah Falam kan si. Curuangah nan hngilh lo ding kan ti. Nan identity kha na nu le na pa kha khanok kan si. Curuangah himi hi nan hngilh thei lo ti ka cah ringringmi a si. Cuvekin Falam timi hmunkhat kan um theinak dingah cun ram kha a si. Curuangah tu khalah Falam hi kan kilkhawi dingmi cu a ram kha. Falam ram kan neih nawn lo le Falam hrin le nam timi hi a hlo ding. Curuangah kei ka ruahsanmi cu tuihlan ah ke Mirang san ah, ziangti san ah, cuti ne ram e kan nei an ti ciamco nain kei cu ka pom lo. Kanmah kan cin hnu ah cun, kan theih hnu ah cun hlanta kha cu hlanta va si ko seh. Sinain ka pa ih san ihsin ka ti ding. Keimah ih san tiang ah cun Falam timi Falam peng in lawng in ram a nei. Miphun in ram kan nei lo. Zahau in ram a nei lo. Ngawn in ram a nei lo. Sim in ram a nei lo. Zaniat in ram a nei lo. Zohman ram kan nei lo ih a miphun pawl umnak kha an ram tiah minung in kan ret men, kan ko men. Tute tinak ah Lairal tlang in ti men. Lairal tlang in ram a nei lo. Ziah cu Lai kua a um ruangah khatlam ih ral pawl hmuahhmuah kha Lairal in ti men. Cumi hnu ihsi in hilam hmuahhmuah kha Lai sung kan ti men. Cule Lai kua um lomi khatlam ral pawl kha, aw, Lenliam, sorry, Lenliam, aw, kan ti men. Cuvekin Ngawn ram khal siseh, Zaniat ram khal siseh, anmah Zangiat cithlah deuh pawl an rak um ruangah kan ti men. A cozah ih tihmat. Kei ka rel duhmi cu cozah ih tihmat timi kha si ka rel duh maw? Kanmah te cuvek san ah cuvek ram kan rak nei ti men kha cu khi rel ding si nawn lo kha, kha cu Noah san a si. Tui san ah cun miphun in ram kan nei lo. Khua in ram kan nei. Si ko lo sawm? Si, si. Khua khan ram kan nei. Thipcang in ram a nei. Khua lawng in ram an nei, inn hmun khal kan ham. Cuih si in lo ram kan nei cu. Khati khan khami lawng in kan nei. Asinan a huappi ih ram neitu cu Falam si. Kha, curuangah Falam tlunah Chin State ti, Chin timi lawng miphun in state khal a si ih, miphun khal in a si ih, ram a nei. Culo ah Falam peng ah cumi in Hualngo in ram kan nei e an ti thul, cumi in ram kan nei, no, no, ram an nan nei. Zohman in ram kan nei lo. Anmah lawng si lo. Hualngo lawng ka tinak si lo. Kan zaten ram kan nei lo. Falam peng ih ram si. Curuangah Kawl rawn ihsi in Kalaymyo ihsin Tahan ihsin na rung so a si le, ziang a ti. Falam myone a sa. Cule na feh vivo kei Zinghu tlang. Khatawk hrawng a vung cem cia ah khan Falam myone hma hnukset badi kha. Ziang ruangah ti a cozah ih a pekmi ram cu Falam ti lawng a pek. Curuangah Falam, Hakha, Thantlang tiin ram in pek. Curuangah ram neitu kan si. Falam lawng in ram a nei ruangah khai Falam ih a ummi phun le hnam pawl hmuahhmuah kha Falam kan si kan ti duh lo a si le a dang kan ṭhawn thu. Kei cu kha ka ruah dan si mai. Curuangah Falam ram ih a ummi hmuahhmuah kha Falam mi kan si mai. Curuangah lungawi in Falam ka si kan ti a si ahcun a cem. Zianghman khi pakhat le pakhat ih huat awknak ding, rem awk lonak ding pakhat hman a um nawn. Ziangahtile cu kan ram khat kan nei, hmun khat ah kan um si mai. Tu cu miphun in ram kan nei ah kan ruat ciamco ih cunah kan cuh awk mi si. A hman lo kha. Ruangah kan zate Falam peng ih um kan si, Falam ram ih um kan si ti hi, hi miphun zarawi hin thei hai sehla cu hmun khat le lungti khat in kan um tlang ding tiah ka ruat. Ka lungawi tuk. Tui i run simmi sungah khan ka lungkim tuk ih na video tui ka run sim zo bang khan na video hmaisa kha ka rak post ih maw? Khami lungput kha nei nung na cu hin kan Falam hnahthlak hi cu zet kan ṭhangso ding ti ka hmu. Si rori. Cule tui kan dothlengnak thu ah hin malte in vun lo sut sehla kan Falampi hi tui dinhmun ah hin hiti dinhmun kan si. Hihi Pathian in kan mipi ralkap kut ah in pe bang sehla Tuin kan relmi a hrin hnam zawng in maw, a ram zawng i a ṭekvai deuh mi hi kan zia um deuh ke maw tiin na hmu maw, ziang tum ha hi? Tui, ziang ka ti ding, dothlennak i ṭuanvo a neitu pawl in ṭha tein kan tuahsak that a si ahcun ti, duhdawtnak te thawn, rualremnak te thawn ṭha te kan tuah a si cun kan ṭha sinsin ko ding tiah ka ruat. Amah lawngte khatlam zawng i kan ram, nan ram ti i a Falam mi le sa kan si lo ti hrawng i kan ruat awk a si ahcun kha cu khi malte ṭih a nung deuh pei maw ti khi ka ruat phah. Cu lo a si ahcun i ṭha tein kan fingkhawi thei, kan Kawl dan vun cawng seh, kan kaing ṭuaing thiam a si ahcun ti, thil ṭha a ra suak sawn pei maw ti khi, kan pumkhat sinak a ra suak sawn pei maw ti ka ruat. Curuangah tu Falam operation khal hi Pathian in nehnak in pek ding i kan hmailam ah lungkhat, tikhat le ruahnak khat in cangter tuah cang hram seh timi kan thlacamnak si. Ka lungawi tuk. Cule nehtabik pakhat te, pastor pakhat dinhmun in seh, kan Laimi lak i kan rinsanmi kan upa pakhat dinhmun in seh, tui dinhmun i kan Chinmi hriamkai karlak, CC le CB kan ti kei ol zawng in, mi karlak hmu thiam aw lo mi hi ziangtin ha kan pumkhat thei ding tiin na hmuh dan, ziangtin ha kan lungrual thei dan ding tiin na hmuh dan te, hriamkai kan nau le pawl khal in seh, kan u le pawl khal in seh la, nangmai hnen ihsin thazaang an rak lak theinak dingah in sim duh mi. Oh, hi CB le CC hi an buai ti cu ka thei cul ci i, kei kha cu himi ramkhel ah cun tam tuk cu ka lut lo i. Si, si. Asinain kanmah CBA in le CBC USA i hmalaknak in CPRI timi kan din. Cumi ah ka tel ve kha peace kan ṭhawksak ding maw? Kawl dan si le ngingchiang i kan tuahsak ding timi tumtahnak kan neihmi a si. I tui CC le CB i lungrual theinak dingah cun keimah i ka zummi i a ṭha ti ka ruahmi cu i tui lawlaw se ah cun khi one command kan ti pei maw? I feh lo in ti. I tui anmah an neih ciami kha mai ram tete tu Falam a si le Falam. Yo, Falam i ṭuanvo neitu pawl in u sawng hai sehla, cule CC khal in siseh, CB khal in bawm hai seh. Ti, cule an neh a si le, an neh mi, an neh ṭheh ve tein Falam hnenah hruai piang ding. Cun Hakha khal cuvek thotho. Cule a sung i hriamhrei tivek tete tla kha an cu awk pang ding phan um sehla cun Falam ta cu Falam ta si mai. Tidim ta cu Tidim in lak tluk men hai sehla. Cuih si in Hakha khal kha tu khuapi tak a si tikah himi lungrualnak kan neih lo ahcun, hmunkhat i kan tuah lo a si ahcun, Laitlang pumpi kan lak thei dingmi hi kei cu ka hmu lo. Curuangah hin an kom awk rori, lungrual te an dotlang rori ding cu a ṭha tin, a cang thei tawk in forhfial a ṭul. Cumi khi kei cu kan thlacamnak a si. Cu lo ahcun Laitlang hi kan neh ngaingai lo ding tiah ka ruat. Siseh, cumi cu na duhdan tete ka lo sim thiam thei lo, ka thinlung ngaingai si ka mi. Si, khatlam ah Pathian hnaṭuan dinhmun in vun sim ding an ding tla khi har i, nannih kha tuin na sim zo bang nei ngan si, tama nan si lo tikah khan ka lo theih thiam. Asinain khami sungin kan nau le khal in seh, kan u le khal in seh, thazaang tampi an rak ngah ding tiin ka ruat. Siseh. Ka lungawi tuk sia pa. Siseh lo, ka lungawi. Vekin man lo zet lakah le cun vek remcang lo zet ah caan i pe ka lungawi tuk maw sia pa. Siseh lo, ka lungawi. Lungawi. Amen. Ka lungawi tuk. I tui ṭum khawmpi ah hin siapa thawn kan tong ngah thei ka lungawi ngaingai. Kei cun siapa hi ka thei nain, in rak thlirtu mipi lak ihsin a thei lo tla kan um men thei ruangah siapa zaangfah tein tui na ṭuannak hmun le cun khuitawk ihsin na ra timi te in simsak thei ke maw? Kei cun ka lo thei tuk, Falam ihsin ka lo thei ciami si nain kha kan mipi pawl vun simsak dingah. Awle, kei hi ka suahnak cu Bawlkhua Falam peng si i, 1990 kum ihsin pastor hnaṭuan ka thawk. Ka rei tuk zo. Rei tuk si ti, aw. Cule mipi lak i mi hmai ṭuanvo ka lak cu kum 2001 ah Falam peng FBGS ka ṭuan i. 2001. Si. Cumi hman rei tuk lai. Kum 6 ka ṭuan. Aw, aw. Cule 2007 in 2010 kum 3 sung kha Falam Biakinn pi ah pastor ka ṭuan, church pastor. Cu ṭheh le 2010 ihsin 2015 tiang kum 5 sung cu Kanmah tu CBC maw, Chin Baptist Convention Mission Field Mungzu ah Mission Director in kum 5 ka um. Cule 2015 ihsin cun Falam Baptist Church of Indiana, USA kha pawl nih aw, Associate Pastor dingah in rak ko i, 2015 ah cun America ah ka rak thleng ve, visa thawn. Cucu tu cu rei zet thang si. Si, kum 10 a kim si i, 2022 CBNA Association ah khan hmaisa term kum 3 sung kha E&M Director ka ṭuan. Cule tu hi, tu kum ihsin 2028 tiang kha E&M Secretary ṭuan dingah ṭuanvo ka lak nawn i, tuiṭum ah ka lo tong ngai. Pathian thluasuah, Pathian ka thangṭhat zet, ka lo hmuhnak ka rei zet, na aw ka ngainak ka rei zet. Na aw cu kaa hnih na ṭong ve ka lo thei zo. Ka lungawi tuk, kei tla nan thleng zan ka ra i, siapa pakhat in na thuthang a ngai ṭheu ho khaw in ti in vun sim tikah kha ka lungawi tuk i, zo si pei ka ti, tong ka cak tuk i, nangmah na si. Kan tong aw ngai, ka lungawi tuk. Si. Tuiṭum himi kan tonkhawm awknak kan ti cu kan conference hi, himi kan neih hi ziangtin ha na hmu, ṭha tiin na hmu maw? Cun kan Falam mi le sa seh kan sih ci awknak vivo ci khat a si. Hmailam caan ah teh ziangti vekin ha nei peh vivo sehla ṭha na ti, na hmuh dan te in hlawm thei ke maw? Tu kan san hi Google lamah, online lamah cun ton khawm ṭheu cu kan si ko nain, ka lo hmuhnak kha a rei zet zo nain, hi ti rori cibai buk ngah tikah cun ka thinlung sungah cun thinlung thar kan ti ke cu tiah, umnak tumpi ka nei tikah cun, live lam i ton khawm a thupi i rualrual in, in person, minung le minung rori hi ti kan ton khawm hi cu kan lung in ton khawmtertu a si ruangah, pakhatnak ah kan umharnak, kan lilennak siseh, kan thinnaunak pawl hmuahhmuah khal kha in sawngsak cu kan ti cu. Lungawinak thar, hnangamnak thar le mah le mah sinak lungkim awknak a rak suah lawng si loin, hmailam ah duhdawt awknak thar kan in khawm tikah cun hmailam hrang hnaṭuannak ding khalah vision thar thar khal in rak pek, hna kan ṭuan tlang tik khalah Pathian in lam in hruai dan ding pawl mitthlam a rak cuang tikah cun keimah i duh thusam men a tla cun kum khat vei khat tal cu program thang dang te tiang dio ton khawm ṭheunak kha um sehla, cucu ziangtluk in a sunglawi pei aw tiah ka thinlung tein thla ka cam rero. Lungawi tuk. Lak lawlaw, a lak lawlaw. Siapa ka lungawi tuk maw? Si. Ti vekin man lo zet cak. Keimah khal in lungawinak ka thattek lo sim ta duh. Peng le ram hrangah hin a group, a group i kan ṭuannak ruang i hlawhtlinnak tampi a um rualrual in nangmah bangtuk bulpak i hnaṭuannak a thupi tuk cu ruangah na hnaṭuan hi huap kau zetin kan hrangah hna na ṭuan rero, peng le ram hrang hnaṭuan rero si ruangah tuni ah hin peng le rampi huap in ṭuanvo tumpi na lak rero ko so khaw. Na nufa khal ka zaangfah zet na caan caan. Na nufa khal ka lawm maw? Caan na pekmi hi miphun hrangah, peng le ram hrangah hnaṭuan tumpi a si ko ruangah harsatnak na ton pang khal le diriam zet ko aw timi kha thazaang lo pek ka duh i lungawi thu sim ka duh. Nain ka te zing le zan kan bawh ringring so kho maw? Nipini van i tlawk ai ni khat thleng ding hi kan ngak zo a. Ka lungawi tuk siapa. Siseh, lungawi tuk, Bawipa lo thluasuah sin seh. Amen. Ka lungawi tuk maw siapa. Bawipa lo thluasuah sin seh. Amen. Ka lungawi. Ti vekin kan tu siapa amah le mah a run sim awk bang khan kan mi le sa lakah ki hlan laipi sin Pathian hnaṭuannak ah seh cun kan miphun kan hrinhnam sungah kan upa pakhat, kan pa le pakhat dinhmun in tuisun ni tiang in kai hruai rero lai. A parah kan lungawi ngaingai si timi kha ka run sim bet duh. Ka lungawi tuk siapa. Lungawi, ka tong ringring maw? Ale, ale, seh. Ale, siseh. Ruahban lopi in khuallian ka nei i, anih hi USA ram Florida State Tampa khua i um Florida Chin Church timi i Senior Pastor Reverend Reuben No Bual Hrang a si i, hiti vekin tikcu caan remcang zet kan ngah thei hi a parah ka lungawi ngaingai. Annih an church, an kawhhran hi kan Chinmi sungin hrinhnam phun zakip umkhawmnak hmun a si. Cule Malaysia a um lai khalah RLS timi ministry pastor ṭuan in hitawk rammi local pawl thawn hnaṭuan tlang rero an si i, cumi ah kan Chinmi nauhak tete pawl vei zettu a si tlunah kan Chinmi sungin kan Falam pawlkompi FPM, FERO rak dintu lam i hmalatu bik siseh, cun kan fale tete pawl tlawng an kai theinak ding hrang i tlawng rak onmi MEC tui dinhmun ih GEC ti ih kan theihmi kha himi dinnak ding hrang khalah lusutu bik, hmalatu bik a si ih, hiti vekin tonawk theinak caan kan neih hi ka lungawi ngaingai. Tuiṭum ah ralkian ih hmun zakip ih ummi, a thlengmi kan mipi hrangah sehla, cun USA ram sungih a um ciami pawl hrang khalah sehla, theih ṭha tete pawl sut aw dingin kom aw ding kan si. An kawhhran ah seh, an umnak hmun ah seh, kan zohṭhim tlak zetmi a innsang khalah sehla, kan zohṭhim tlak zetmi kan Chinmi sungin kan pa pakhat a si. Cule kan Chinmi pumkhat theinak dingah ti ih pawlkompi CPRI khalah member pakhat dinhmun a um. Hiti vekin Malaysia ramah ra in kan tonawk thei hi a lungawi um tuk timi tla ka run sim bet duh. A hmaisa Siapa hiti vekin tonawk theinak caan in pe ka lungawi ngaingai. Tuiṭum Malaysia ih neihmi Falam hnahthlak kan Falam mi le sa Minister Conference ah na ra ih Malaysia ah kum reipi rak um na si ih, cule Malaysia na suahsannak khal hi kum reipi a si zo ih, tuiṭum na ra thlen sal tikah nan rak um lai thawn ziangtluk a kar a hla, ziangtluk an dang aw timi te a hmaisa bik ah in sim thei ke maw? Si, ka lungawi. Tu vekin Chinnet sin kom awknak tikcu ṭha in pek ruangah ka lungawi tuk ih, na par khalah Chinnet neitu nangmai par khalah tampi lungawinak ka nei ti kha hmasa in lungawi thu ka sim duh ih, mipi hnen ih ka sim duhmi cu si, kannih hi 2011 ah USA thlengmi kan si ih, Malaysia kum 4 ka rak um tikah ziangmaw cin cu harsatnak tampi kan rak tong ih, asinain cumi lak ihsin Pathian lamhruainak in mipi hrangah siseh, kan Laimi hrangah ti thei tawk ih kan ṭuannak ah lam in hruaitu Pathian kha hmaisa bik ah ka thangṭhat ih, cun tluangte USA in thlentertu kha amah Pathian ih lamhruainak le kilvennak ruang si ti kha hmaisa bik ah Pathian hnenah lungawi thu ka sim ih, pahnihnak ah cun si, kannih um lai 2011 hlan ah hi cun a rak har ngaingai. Tu hi cu nan nuam tuk zo tiin ka hmu ih ka hna ngam zet. Ziang bik ah ti le nin umtu khuasat, security lamah hleice in kan ti le. Kan um lai ahcun taxi hman hi minung pahnih lo in kan to ngam lo, pakhat lawng kan to ngam lo. Inn dunglam ti vek, inn sir ti vek, kerkawm tla hi kan feh ngam lo. Khuathim deuh cun ti hmun tin ah hin misual hi an um ih, a misual lawng si lo in palik misual khal hi an um ih, palik ngai maw, palik dik ti theih lomi, palik ṭuh tla an si ding ih, cumi pawl khan cianphan hi an thei lutuk ih, Kawlram ih cianphan hnak cun a luar deuh si khami lai cu. Cun voikhat tla cu taxi kan to minung pahnih rori kan si. Vai ṭong in maw, Malay ṭong in maw, biak ka thei lo cu motorcycle pahnih in rak bawi cu ding. Kan neihmi paisa minung pahnih ka rualpa thawn si, tangka 300 tla in long men cu. Keimah rori in ka tong cu, kha vek si. Khami pawl kha tu ahcun zo a cu vek um nawn lo tiin ka hmuh tikah hin. Cule Grab timi taxi nan hmanmi tla hi a nuam tuk. Grab. Grab maw? Cu si, a ziang a si hmanah tu ih, tuihlan ih hnak cun nan nuam ih, sinain document ngaingai nei nan si lo tikah a rammi vekin um theinak nan nei lo ih, cumi te pakhat si, Pathian in Laimi pawl hi kan umnak ah in umpi ti langtertu a si ti ka hmuh tikah ka lungawi zet timi kha ka sim duh. Aw, ka lungawi nasa. Hi Malaysia nan rak um lai, hlan lai thawn a danglam aw zet ih kan nuam ti sehla si, Pathian zarah si, tui dinhmun khalah hin mal tete cu a um ko nain a ni san lai vek cun a rak luar lo ti kha si. In ra hmuh tikah anih khal ti vekin kan parah thinlung tak thawn, seherhnak thawn in ra hmuh ih, lungawi lam zawng in ra hmuhnak parah hin kan lungawi zet. Cule FPM, FRO dintu ah khan rak lusutu bik le rak thoktu bik na si thu kha kan thei ih cun GEC, MEC khalah sehla. Himi hi a hmaisa FRO, FPM nan rak din thok dan seh, cun ziangtin ha hiti vekin kan miphun ṭhansohnak dingin nan rak cangvaihnak pawl hi zaangfahte in run sim thei ke maw? Si, si le, a hmasan FPM thu kha vun rel hmasa sehla. Kan thlen hlan ah hin FPM si lo, Falam Pawlpi Malaysia, Falam Pawlkom Malaysia tiin a rak um. Pawlkom. Cumi ah cun khami kha kohhran ihsin, kohhran pakhat in kohhran pahnih, LCF le FCC ti an rak ṭhen awk pek si tikah hmunkhat ah khami khuatlang hnaṭuannak kha an rak fin aw thei lo ih, Falam Pawlkom Malaysia timi ah khan LCF lawng an rak um tikah kannih mithar pawl kha 2007 fur lai, June, July, August hrawng khi thleng kan tam lai fang a si i, mithar thleng pawl in kan hmuh tikah hin kan thin a nuam lo i, ziang khal le, Laimi hmunkhat te ah, kan Falam mi hmunkhat te i, khuatlang hnaṭuan thei dan um sehla ti kha kan thinlung cio i, cuticun khalai fang kha kei kha LCF ah pastor an neih hlan sung, Reverend Run Cung Mang a rak thlen hlan sung te kha si. Thla thum sung kha in charge pastor in ṭuanvo in lak sak ding in ti lai fang si, ka rak um lai si. Cutikah cumi kha a cang thei tawk in ziang khal le hmunkhat i um thei dan lamzin hawl uh si tiin voikhat cu FECC pastor Reverend Za Ṭhet Lo khong leng i himi thu thla thawn khong rel i, cumi kha a thinlung ah khan hmunkhat te um ding kha cu ṭha a ti zet ve thu kha a sim tikah, asinain cumi ah khan requirement pathum in pe i a rel cu neta khal a rel vivo i, hmaisabik keimah hnen a rel hmaisabik mi cu ziang si ti le Falam pawl kom ihsin kan din thar ding a si ahcun a hmin hi kan thleng a ṭul, Falam pawlpi tiin maw pakhat khat i kan thleng lawngah cumi kha kan lungkim thei ding. A pahnihnak ah Falam pawl kom Malaysia i a um ciami ṭuanvo neitu pawl, OB pawl le EC pawl kha cawl in a thar tein kan din ding i, mithar ra thlengtu i ra thlengtu pawl in ṭuanvo in laksak ding. Cu sin, ca Falam pawl kom hmin i ca rak suahmi Falam RC timi kha a hmin kan thleng ding. Cumi nan lungkim thei si le, ngah ding ti kha a ti tikah khan, cuticun kei khal ka thinlung ah a um i thleng thar lak ihsin U Saw Pum te le U Kei Tin te kha ka sawm i, khami lai caan kha Pu No Than Kap a ra tlawng lai ngelcel si, amah khal ka sawm i, kan hung tong tikah thukinmi cu in rak sim thotho. Cule kannih khal cun, ziang khal le mipi meeting nak kan tuah ding i, ziang khal le thlun thei kan tum ding ti kha si. Kanmah lam khal kha thei tawk in kan biak awk tikah, a hleice in khalai i Falam pawl kom i rak ṭuantu chairman kha U Hrin Vung a si in ka thei, ka ti sual lo le. Cule secretary kha Salai Lai Lung Lian a si in ti ka thei. Hi cumi kan vun sim hi hreh zet kan sim nain annih in, aw, hmunkhat te kan um theinak ding a si cun ngah tuk e an ti. Cumi te hi kei ka fak zet hai. Ka uar zet hai, tusun ni tiang ka ton tin, anmah ka ton tin, ten salam ka pe ti rori si. Ziangah ti le cumi an phak awk theimi hi, ṭuanvo nei lai tu ka ti, an colh thei ngammi kha pumkhatnak an duh ruangah si ti ka hmuh tikah ka lungawi zet. Cucun kan hun rel ve aw tikah ziang khal le mipi pumkhawmnak kan tuah ding i, ṭuanvo thar zimawknak kan nei ding. Cumi ah khan nangmah in convener ṭuan in meeting in hruai ding in ti. Aw, siseh ka ti, awl zawng in maw? Karlak ah kan tawlrel dan tete cu a um ding nain, awl zawng in hun rel ko sehla. Cuticun 2007 December ni 20 ni ah FECC an hall khi tlun ta bik i rawl innak an hall ah zan ah, khati khan meeting kan kai, kan tam nawn, 50 tlun lai cu kan si ding, kan khat zet pam. I cucu si, cumi lai khan Saci a khuai tla ra tlawng ngelcel i, khami zan kha ka hmu i ka lungawi zet kei tla. Cu lai fang i a teltu tete cun um ruri na hmin sal kha cu, ka vun ti sual tla pang ding i, Saci a khuai cu ka hmu fiang in ka thei. Cucu si, cule cumi tikah khan Falam pawl kom ihsin Falam pawlpi ah a hmin kan thleng i, cu ihsin Falam RC khal kha a hmin thar in tuah ding tiin kan lungkim i, cu ihsin, ṭuanvo neitu khal kha kan hril thar i, U Saw Pum kha chairman ah kan hril i, secretary ah U Kei Tin Thang si. Cule kannih Reverend Za Ṭhet Lo le kei kha pastor kan si ruang advisor in ret i cucun. Cule cumi kan rel ahcun ziang kan rel cih ti le, a si le, refugee lam hnaṭuannak, FBM thawi a ṭuaimi pakhat hmin kan neih ṭul, ti kha a si i, ziang khal le cumi cu neta EC pawl in run rel in a ṭul dan dan run pehzom hai seh ti a si tikah a hmaizarh ah meeting kan nei sal. Cui kan neihnak hmun cu LCF Pastor Quarter a si i, cui zarh hnih tikcu kan lak sungah Reverend Run Cung Mang tla kha rak thleng. A thleng i, a rak thleng man. I, cun meeting kan neih tikah, si le, kan hmin ah ziang si pei ti kha kan rel tikah FBM thawi ṭuai dingmi ah khan a su pahnih um. A su pakhat cu, Chin Refugee Organization siseh ti si. Cun pakhat cu Falam Refugee Organization siseh ti si. Falam Refugee Organization ti tu kha cun an sim tuk lo i, sinain, Chin Refugee Organization siseh ti tu cun a simmi cu ziang si ti le Chin kan hmang si le zaten huap ding i tu i kan unau ACR le CRC hnak hmon in a lenglam pawl kom le ramdang i theih tla ol deuh ding so khaw. Falam cu a lulu a tangah kan um tikah hin miphun pakhat te Chin state hnuai i miphun pakhat te city pakhat te lawng kan si tikah a uak lo ding so khaw ti kha kan ti. Asinain khatlam kha FRO kha duhtu an tam ve tikah vote kan thlak tikah meeting kaitu 11 sungah FRO duhtu kha pasarih an um i, CRO duhtu kha pali kan um i, cutikah mipi tam sawn duh dan in, mi tam sawn duh dan in FRO kan ti. Cucu khami kan rak thawk dan a si. Lungawi. Si, tu FRO, FPM din thawk dan thu seh, an thuhla pawl in sim tikah siapa hi kan miphun hrangah theihtawkin a rak zuam timi kan hmu thei i, ti Kawlram i a um lai sin kan miphun ṭhansonak hrang nasa zetin rak ṭuantu a si i, cumi ah International Student Handbook timi kan mi le sa tlawngkai pawl leilung tlun ram ṭhatnak hmunhmun ah tlawng an kai theinak dingah tiin cabu ṭha zet rak suahtu khal a si. Cui a cabu cu kei tla ka siar rero hawk kho siapa, ṭha ka ti zet i, khatiin tuihlanpi ihsin Kawlram lai ihsin hnaṭuantu a rak si timi kha ka run rel duh. Malaysia nan rak um lai i nan rak cangvaihnak ah kan fale pawl fimthiamnak lam i mi kan bang theinak dingah tiin tlawng nan rak dinmi MEC, tui GEC kan timi kha si a hmin a rung thleng leh sal i. Himi hi teh nan rak thawk dan hi kan mipi khalin kan theih dingah a ṭha ka tiin ka ruat zet i in run hlawm thei ke maw? Siseh, ka lungawi si, himi hi rel caan um sehla ka rak ti ṭheumi si, tu caan ah nangmah hmangin mipi hnenah theihternak te tla a thar in ka neih ding ruangah a hleice mi kum 14, 15, 16 lai thil cangmi a si nain felfai zetin ka cing ṭha zet lai i tu caan ah rel dak caan ka ngah hi tampi ka lungawi si. Kei kha Malaysia ka thlen tikah hmaisa bik ka rak ṭuanmi cu document zianghman kan nei lo ding tikah, zero kan si ding tikah, anmah local thawn hna kan ṭuan tlang lawngah mipi hrangah siseh, cun ram ṭhatnak, ram thumnak kan fehnak lamzin khalah hin ṭhathnemnak a um thei ding timi kha ka rak ṭuat cia. Cutikah inntek kohhran Mirang ṭong hmang khawm dingah khan ka rak tum. Cule remcang zetin RLS timi i staff hnaṭuantu cayi Jane timi kha kan rualnu, ka tlawngkaimi nu Khuangpar maw, kha khan a rak sim i Pastor Reuben hi khinah Mirang church ah khawm duh ti kha sim tikah, amah nih hruai i khati khan ka va khawm. Ka va khawm tikah, voikhat ka khawmnak sin Pastor Kim kan ti tu i RLS i Pastor ṭuanmi tu ah cu pin sin zo. Cumi in anih khan Kawlram, Kawlmi, Burmese ministry nei dingah thla kan camnak kum 2 lai rei zo i Pastor kan ngah thei lo ruangah kan thawk hrih lo i, tu nangmah na um le thawk kan duh, in bawm thei pei maw ti tikah, aw, bawm thei e. Kawlram ah Pastor kum 17 lai ka ṭuan zo tikah, Pastor bak, Pathian hnaṭuan bak hi cu thil dang tuah dingmi ka tum lo ka ti tikah, remcang a ti anih khalin cutin i cohlang i, 2007 December ni 15 ihsin zung ka va kai thawk i, cule cumi ah khan umnak ding tete kan in tawlrel sak aw ka ti tikah, anmah in hmaisa bik ah inn pakhat in sang i, inn sang paruk kan va vai lut. Sakambut timi ah khin RLS biakinn umnak ah. Cumi kan va vai lut tikah cun inn ruk in kan thawk i, netah cun mi 300 tiang lai kan kim thei. Cucu RLS hnuai ah khan Myanmar ministry lai, ministry kanmah Laimi Chinmi kha Falam Christian Fellowship tin, FCF tin hmin kan bun i kan rak um. I cui kan hnaṭuan tum bik cu ziang si ti le hnaṭuan in fial dan cu a mak zet, Pathian a ṭha. I ka ruah dan le an rak tum dan har kai zet cu ziangah ti le kei in le kan Laimi hrang i ṭuan ka duh fawn. I annih le himi refugee harsa bawm, ṭulmi bawm ding kha an salawm tlak le an rak tummi le Pathian hnen i an hlansanmi kha rak si tikah Pathian in in tong awktermi hi Pathian remruah ngaingai si ti hin ka ruat i maw. Cuticun ni 15 ni in zung ka va kai thawk ihsin kan tuahmi cu zing 9 ihsin kan kai i 10 tiang nai 1 sung devotion kan tuah i 10 ihsin 12 tiang kha ca ṭulmi tete ka thil kan tuah, kan timtuah i khawmnak hrang a ṭulmi tete. Cumi hnu kha cun vahsuah ding, refugee pawl, bawmnak ah a ṭulmi tuah ding, thlacamsak ding maw, an harsatnak bawm dingmi, ka bawm theimi bawm ding kha, zanlam kha khi relax zetin cumi tengteng ti um lo tein keimah parah khan ṭuanvo in ap. Cutikah cun ka ruat i, kan mi pawl umnak khel ah hin zaangfah tein zarhkhat ah voihnih hi motor mawngtu volunteer in sawmsak uhla, voihnih zan hnih hi thlacamnak ka feh ṭheu ding. I nauhak tete siseh, nu le pa damlo te siseh, an um ding i ka veh thei tawk ka veh theinak ding ka ti. Cuticun kha ka ra tikah zarhkhat voihnih ka ra i in thlun ringring ṭheu. An teima zet ka lungawi dan cu. Cumi tikah cun tlawng le Falam pawl in kan neih lo tikah tlawng din ding kha ka thinlung um. Cumi in thlunmi ah hin a caan caan cu kan khawmnak an tel ṭheu i nauhak tete tla an hmuh tikah, in sut, tlun sal an sut tikah, khang pawl kha tlawng an kai maw ti in sut tikah, kai ka timi tla um, cule ACR le CRC ah tlawng um i, pahnih kha cun kai ka timi tla um i, sinain a tam sawn an kai lo. Curuangah tlawng kan ṭul si timi kha an hna sungah a lut. I voikhat cu ziang kha le minung tam deuh khawmnak ah in home cell khawmnak ah in thlun uhla, nan ra tong ve ding in nanmah tla nan ra biak ding ti kha ka ti tikah, Lokzu ummi kanmah tlau hmun inn ah khan khawm dingin ka rak sim hai. Cu laifang ah U Kei Tin Thang khi rak um i, amah khan nau le pawl kha rak sawm i khati khan kan ton aw tikah Suizung tu hi in bawmtu, GEC in bawmtu Suizung hi a rualnu thawn rawl kan rak keng ding i nauhak pawl kan pe ding ti kha si. Cun Pastor Joshua le teknu tu Suizi khal khen tel. Cun an rat kha nauhak 42 lai khan rak khawm i an rak khawm nga. Cu tikah an vun sut pakhat hnu pakhat lawng kai maw, pahnih khat lawng an ACR le CRC ka kai an ti. A dang kai lo sia, si ngaingai kha. Hi Lokzu kiangkap kha rak um lo. Cu tikah cun a tlung lamah cu kan ṭul si, tlawng kan tuah ṭul ti kha Pastor Kim kha ka inntek pastor khan sim tikah meeting thil tete kan tuah i ziang kha le tiin voikhat cu 2007, 8 June thla ni 30 ah khin Pastor Joshua te le Suizung te pawl le RLS i ministry lam in bawmtu pawl pahnih thum lai kha an hmin cu ka vun mang nawn lo i. Cumi pawl kha ACR le CRC tlawng neihmi kan va zoh. Kan va zoh tikah a um dan tete kha an hmuh tikah an lungawi zet i. Cu remcang ngel cun a zan kha FBM meeting kan nei i, kei kha advisor kha si ka va tel i. Cutin tlawng kan zoh i, FBM, FRO kha partner dingah an remti ding so khaw, kan remcang thei maw ka ti tikah, aw, kanmah te kan ti thei fawn lo i, partner ding i cu a ṭha si ti kha lungkimnak kan neih tikah kan hun to khawm tikah, cucun RRS ka ṭuannak a si, Falam pawlpi a si, Malaysian Care te an si, Pastor Hawng te community an si, Pastor Joshua te community si, organization panga in MEC kan rak dinmi si. Cuticun 2008 September ni 2 ah tlawng kan phuan thawk si. I himi Lokzu ah hin hmasa i umnak hi tam sawn cun thei ding i kei cu ka thei nawn lo i, ka pan thiam nawn lo i tuah cun. Cumi inn kan san ding rori ah hin inn hi Pastor Kim le Ang anmah kum 70 deuh thaw lai an si zo. Cumi rori anmah rori an ra zoh hnu ah si. Cule tlawng kan din tikah ziangtin ṭuanvo kan la khawm ti le IRS ka ṭuannak Tuluk kohhran tein ziang si ṭuanvo an lak ti le nauhak pawl suncaw ei dingah thlakhat ah 2000. Cumi le inn sannak khalai ah khan 1500 lai si bang. 3500 hrawng hi RLC an tuang. I kum ziat tiang an tuang ti ka um lai kha, kum 3 le thla 9 lai ka um si khaw. Aw, khati khan an tuang vivo i, ziang maw cin an kan feh hnuah an tuang nawn maw, tuang nawn lo ti cu ka thei lo i. An hei cen, tuni ah hi GEC tiin hmin thleng a si nain, khami kan rak dinmi pawl te kha tu sun ni tiang ummi hi ka lungawi zet. Hi cule keimah tla hi tawk ka ra ding tikah ka lungawi zet i hmasa i ka ṭuanpimi pawl ti kha rawl ei sawm dingin ka rak ko sawm cia i, kan dungtlawng kan kham kha rawl ei sawm in ka ti si nain anmah in an duh lo i, kanmah sawn kan lo do ding an tiin an rawl tete an thawh khawm i, minung 15 lai kan tuang khawm i, kan hla pawl khi Mirang hla kan sak in lungleng, kan nuam nasa. Pastor Joshua ti pawl, Pastor Ang, Pastor Kim te, Suzy te, cule Suizung te, kha tin si. Cule Mian Sun khal khi tlawng i tu i a tel laitu pawl, sponsor group pawl kha minung pasarih lai Sa Neu Neu thawn. Sa Neu Neu khi hmasa khan tlawng saya kan daih lo tikah tlawng saya lut hmasa i volunteer rori in Kepong i si hi tawk hi khalai ah 200 te lawng sung khawm pek. Ani na khan in si, ani na khan in capa vai a. Ti ṭheu i, ni na khan in thla thum rori ka zonzai so kho ti ṭheu i. Cui hnuah cun ani kha cathiam a si tikah principal a ṭuan i maw? Amah a ṭuan hnuah cun kan hna nuam zet kei tla cu a hmin in board director cu ka ṭuan ko nain, tlawng lam kha cu va theihpi ciamco kha ka tum lem lo i, anmah i principal rinum zet ti an um tikah, kei va theihpi ṭul lo. Kei cu ka hna bik cu volunteer, himi saya lak tikah meeting hruai ti vek le sponsor pawl thawi biakrawm awk ṭumi ah rak tel kha si mai ka hna bik cu. A hleice in MEC kan rak din tikah, saya kan lak tikah hin minung mah le milai ti vek kha duhsak awk kan um ding kan ti ruangah hin, keimah ka um tiangah hin cun voi kan man hi kanmah nih vote kan pek in kan lak dah lo. Committee cu kan tel, FEP MEC in committee cu kan va tel ko nain, ziang kha le anmah sponsor pawl i rem timi hi interview kan tuah ding i lungkim an timi cu lungkim si mai. I thudang i kan thlak si le an hnaṭuan nuam lo ding kan ti. Cumi a rak remcang zet. Ka um lai ah khan saya siauh ton um tikah hin vote kan pek dah lo. I anmah in an zoh, an zoh i interview an tuah i a ongmi kha an lak si men. Khami kha rak ṭha zet. Tuah ziang tin kan tuah ding ti kha thei lo. Himi te ah hin kan mipi hnenah ka sim duhmi cu ziang si ti le bawm ṭul kan si tikah in bawm theitu ramdangmi, hmeldangmi, miphun dang thawi ṭuantlang thei dan hi kan thupi zet. Himi hi voi tampi kan harsat ṭheumi si. An hnuai kan kun paih ṭheu lo. Curuangah kei ka um lai cun cang thei tawk an hnuai ka kun i, kun ka tum i, ka mi pawl khal hi le ka ṭuanpi pawl khal kun thei dingin thei tawkin kan zuam khawm i, kan rak sinpi zet i, kan feh hnuah hin kum 14, 15 lai ka um nawn lo hnuah hin tluang zetin rung feh thotho i Pathian lamhruainak si i ka lungawi zet. A hleice in ka ṭuanpi pawl, anmah local Tuluk pawl le Korea pastor te pawl tla ka ra tong sal thei. Mi an sun kha kan GS Reverend Biak Lian Thang, Sa Neu Neu thawn kan kom aw, minung pasarih pariat lai kan kom aw ngai, ka lungawi zet timi te kha MEC thawn ka run sim duh. A hleice in ṭuanvo neitu, a run pehzomtu sayate pawl seh, a kilkhawitu board member pawl zate parah lungawi thu ka sim si. Le, seh in run hlawmmi pawl kha a ṭha nasa i an rak thok dan hrimhrim ihsin, i zero in an rak thok i tui dinhmun ahcun Pathian lamhruainak in kan tluang. Cule principal a run relmi Sia Neu Neu a timi kha Reverend Doctor Biak Lian Thang a si i, mi tampi cun Neu Neu tiin ko, tufang ah khan CBNA General Secretary a si i, tuiṭum Malaysia i conference khalah a interview, amah interview nak kha tawite kan run ti langmi kha si. I lungawi um nasa. Cule kan mipi ramsung i ralkian siseh, cun ramleng i a thleng zotu ralkian raltlan pawl hrangah seh, ziangtin ha hmailam ah kekar vivo sehla ṭha tiin na ruahmi, cun nangmah in thil dangdang ṭha na timi cah duh in neihmi in cahnak caan si ke. Si, ka lungawi, himi te hi kei tla ka rak ruah ṭheumi si. Kanmah i tlintawk tete in Pathian hna ṭuannak ah kum 30 hleithla lai kan feh tikah, kan mipi feh dan ding le ṭhanso dan ding, Pathian thu i kan ṭhansawn dan ding pawl khal kanmah phutawk tete in kan local church in kan rak ruat i, a hleice in kan mipi hrang i ka cah duh zetmi cu number one, a pakhatnak ah Laimi hmuahhmuah in Pathian hmaiah tlulut sal in, ngaidam dil in a hmaiah kun thar sal uh si. Kan sual sirnak thawn amah pan thar uh si. Bawipa in kan hma in tuamdam ding. Dothlengnak ah kan tuarmi mitthli tlaknak, ṭahnak, thihnak, kutke bulnak le harsatnak hmuahhmuah hi Bawipa in in tuarpi ding, in theihpi ding ti hi ka sim duh i, cumi ah hin amah hnenah kan tluklut sal i, a thutak ah sungah napi in tuihlannak kan luh sinsin a ṭul. Ziang ruah ti le kan dothlengnak dinhmun hi ṭha thei ding a bang lo, a rei tuk lai ding. Kan umnak hmun ah rei tuk nawn kan um lai ding. Cumi karlak ah ram ṭha, ram thumnak thleng khal kan um lai ding. A ziang vek khuitawk kan thlen hmanah number one Laimi pawl kan thupi bik cu Pathian thu si. Cun pumkhatnak kan ṭul. Pumkhatnak hi politics zong in kan pumkhat thei lo. Business zong sumdawnnak khan kan pumkhat thei ngaingai lo. Hrin le hram zong in Laimi kan ṭhekvai tuk. Kan pumkhat theinak cu Pathian hnaṭuannak in si. I Baptist hi a Chin, Laimi lakah a tam bik 80% lai kan si. Cumi pawl i CCOC ah thinlung tak i rak ṭuan lai ah Laimi kan dam lai tik cu a si. Khami caan kha kan golden period si tiin ka ruat. Cuvek thotho kawhhran dang khalah tu, kawhhran dang tete khalah zo cio khal in relmi cu kan kawhhran cio ah mission lam thlarau hlo kaihnak i thupi zet i kan ret lai le kan thinlung kan pek caan kha kan nom lai bik le Pathian thawi kan nei awk bik caan a si, kan lungawi caan bik a si ti kha kan ti ciomi si. Curuangah Pathian thu thawi kan nei awk lai caan le thlarau hlo kan vei lai caan hi kan lungawinak bik caan si. Tuah dothlengnak kan ti i ṭhahnem kan ngai zet. Asinain pumkhatnak hin in suahsan rero si lo sawm ti tlak ding a um. Curuangah cui in suahsan rero kan timi hi thil dang si lo. Kan kuang lo kan nor si. Kan kuang lo kan nor. Curuangah Pathian hmaiah a thar in ngaidam dil in kan kir sal ṭul. Culo kan ram a dam sal ding. Bawipa lawng kan ram kan miphun damter theitu a si. Dothlengnak kan ti maw, ziang kan ti maw a si khale Pathian i lungkimnak a si ahcun a feh ding. Lungkimnak a si lo cun zianghman ṭhathnemnak um lo ding. Curuangah Pathian thu ah kan feh ding. Cu ihsin pumkhatnak in hna kan ṭuan ding. Pumkhatnak kan timi ahcun, hrin le sam zong maw, khuatlang zong maw, tu lai ah kawhhran ah siseh, pawlkom ah siseh, cun fanhawlnak ah seh, pengtlang zong in maw, khua zong in maw, hrinhram zong kan feh ciamco i, himi hi kan dothlengnak khalah in ṭhuat awptertu, in cak lotertu pakhat a si. Curuangah Laimi pawl pumkhat te kan um ni ni ah hin Pathian in nehnak in pek ko ding ti kha cu ka zum i, curuangah cun hleicen kannih zumtu, Laimi zumtu pawl in Pathian thu kan hngalhsan dingah ka duh zet. A hleicen kan thlennak hmun ah, aw, kannih cu kan vansia bik kan ti men thei. A hleicen raltiannak hmun ah cun hramlak i umnak, mi khua mi ram i thleng i deuthlam te thawi umnak kan si cio. Malaysia hi ra thleng pawl hi a zia um deuh i, Delhi khuasung i um cio pawl hi a zia um deuh i, ṭiaukap ummi ti vek, khua i ummi ti vek, a relh rero mi pawl tampi um i, cumi pawl hin kannih hmang vansia bik kan ti a si lo. Pathian in umpi si, Pathian in tlansan hrih lo, Bawipa thawn naih thar sal a si, kan umnak hmun ihsin Pathian hi ko sal u si, a thar in ko u si, a thar in hlam u si. Cu si ahcun kan ram kan miphun a dam ding si ti hi tuni ah ka cah duhmi si, ka lungawi. Siapa kan lungawi nasa, hiti vekin man lo zet lakah caan in pe i, tu thaitip mai tlung sal ding na si, na fehnak ding vivo ah Pathian in lo kilveng in lamtluang te lo hruai hram seh ti tla duhsaknak kan lo hlan a si, kan lungawi zet. In rak thlirtu mipi pawl tla tui kan kom awkmi sungin thazaang nan rak ngah ding i nan rak hlawkpi zet ding tiah ka ruahsan. Tuiṭum i kan kom awknak cu hi hmuah in kan cemter hrih ding i Pathian in rem a ti i tikcu remcang kan neih leh tikah i tonawk thei leh tla kan tum ding a si. In rak thlirtu nan zate parah kan lungawi.